أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه، بنية القبول وتمام الوصول المأمول إلى حضرة سيدنا الرسول صلى الله عليه وآله وسلم وأهل بيته الكرام والصحابة والقرابة والتابعين من العلماء والأولياء والصالحين، خصوصا إلى روح مولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله الكرم، الشيخ محمد كشف الأنوار بن حاجي إسماعيل، وجميع مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وذوي الحقوق علينا أجمعين، وإخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، أن الله تعالى الكريم المنان الرحيم الرحمن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة، ويعيد علينا وعلى ذريتنا أجمعين من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة. على هذه النية وعلى كل ما نوى بسبب إلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، العزيز العليم، الذي كل حرف كتبه يكتب أو لا بيني ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين، وقال رضي الله عنه. Kebenaran sesuatu barang. Ini arti daripada kata-kata dalil. Dalil bahasa Arab. Sesuatu barang yang menunjuki kebenaran sesuatu barang nang lain. Kebenaran sesuatu itu karena ada yang menunjuki. Kita membicarakan masalah ma'rifat. Pertama, jazam. Kedua, cocok dengan yang sebenarnya. Tiga, dalilnya ada. Jazam menghilangkan ragu-ragu, termasuk sangka. Benar menghilangkan yang batal. Dalil menghilangkan akan taklid nang batal. Kalau cukup tiga ini. Pertama, jazam, tajak sabakas, bahasa Banjarnya. Nang kadua, kayakinan itu bujur. Nomor tiga, ada dalilnya. Maka itulah yang disebut ma'rifat. Jadi kalau ma'rifat kepada Allah, pertama kita yakin akan Allah. Dan dua, keyakinan kita itu kada salah. Seperti Tuhan bersifat iradat, dan iradatnya itu lurus. Itu bujur teh. Lamun Tuhan bersifat iradat, tapi iradatnya masih kawa orang lain melamahkan, kawa nang lain menghalangi, itu salah. Semua iradat Allah kada kawa dihalangi. Apabila sidin menghendaki, jadi. La mani'a lima a'taita, wa la mu'tiya lima mana'ta. Mun sidin handak mambari, nang lain kada kawa handak manangati. Ada urang lagi dalam parut dikahandaki Tuhan manjadi khalifah Rasulullah. Kaya paguruan Batu Kalampayan, Sayyid Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani. Mulai dalam parut sudah dibari titel wali kutub. Kada kawa nang lain mahalanginya. Sebab iradat Tuhan itu lurus. Kemudian Musa Samiri, seumuran inya itu di higa Jibril alaihissalam. Makan sama Jibril. Maksudnya inya nang makan, Jibril kada. Minum mintu jua. Haraguan Jibril. Jibril itu presiden seluruh malaikat. Malaikat Tuhan itu banyak, ada ruhaniyun, ada karubiyun, ada muqarrabun, ada katibun, ada hafazah, macam-macam. Nang hitungan malaikat itu kadada nang tahunya kecuali Allah Rabbul Alamin. Dalil dalam Al-Quran, "Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu." Kepalanya Jibril alaihissalam. Ada bisi asuhan, ngarannya Musa Samiri, asuhan bagi Jibril. Namun Tuhan kada menghendaki si Musa ini menjadi orang soleh, tapi memang sudah takdir dari Allah menjadi munafik, maka dia tetap munafik walaupun di rumah Jibril. Umpama barumah Jibril, ya memang udah luput kada mau kena, kena kada mau luput. Wala mu'tiya lima mana'ta. Hah? Kalau orang pangkatnya tinggi, jenderal, di atas daripada mayjin, di atas daripada letjin, letjin, letnan jenderal, mayjin, mayor jenderal, lalu jenderal. Seberataan apabila inya ada nang ini, oh, lu berdiri aja berataan ke jenderal ada, letnan jenderal, mayor jenderal. Abahnya lalu, jar abah, kenapa kada ngesan tugas? Kalau begaduh. Aturannya, lamun sudah dihiga nang tukang jaga hebat banar ni Jibril, aturannya kan kada betahan. Jibril membawa wahyu, aturannya alim banar Musa Samiri ni. Siang malam lawan nang membawa wahyu kada gampang. Siang malam, ya munafik han. Inya nang ngaran Tuhan kada mahandaki. Nabi Musa bin Imran alaihi salam mulai lagi kanak-kanak sudah di rumahnya Fir'aun. Ini anak asuh Fir'aun. Makan di rumah Fir'aun, minum guring di rumah Fir'aun. Tapi kehendak Tuhan lulus menjadi rasul dan nabi. Pahlawan lagi. Bosnya aja Fir'aun dihanggus di Nabi Musa lagi halus, tabarubut janggut Fir'aun. Maaf di sini kalau ada yang bejanggut lah. Aku kada menyindir ikam, kada. Cuman aku sampaikan ini disesuaikan. Kalau Martapura ini memang kurangnya bejanggut, bejanggut berataan. Lamun artinya nang di Makkah sana, kita terpaksa bejanggut karena Usama bin Laden. Nang di bawah aja gin jangan sampai bejanggut. Lalakian harus dipotong, dihandapi, atawa digundul. Mun babinian itu dicabut. Ujar istilahku hari Sabtu tu diberubut. Sabab agama Islam agama suci dan bersih. Munnya pina bagodek, basesengot, bajanggut, pina kada bagus, pina rigat, rambut pulang kada taatur, nang kaya urang di hutan kadada tukang gunting. Innallaha jamilun yuhibbul jamal. Allah cinta nang bagus. Cuma parasanya bagus, nang janggut kah? Ujarnya urang Jakarta, urang Betawi, bujar. Tahu kah bujar? Bulunya jarang. Ujar urang Betawi, manje. Apa makna manje? Mandi jarang sekali. Seminggu sekali amun mandi, maaf katiak beheruk. Sini kadada pang nang bebau nah, cuma kaciuman. Gigi palsu nitu nah dipacul, imbah tuntung makan disikat, dibarasihi nang bakas makanan di situ nah, gigi palsu. Bebau banar nang itu. Mun handak guring pacul basuh, bari basuh buat dalam cangkir, buat di banyu hangat, tutupi. Kena bisukan handak mamakan, hanyar dipasang. Lamun siang malam kasing paculan, ya Allah, nang mancium urang inya tak tahu-tahu. Maaflah, sebab di sini kadada urang gigi palsu. Ini memadahkan banar ya, agama itu bersih dan harum. Kadada soal bau, kadada. Harum. Kalau nang bini taharum, nang laki harum, iya tak saban tahun bertasmih. Itu disebabkan ada mempunyai sifat dua-duanya laki istri itu sifat benci. Ujar urang Betawi, benci itu benar-benar cinta. Kalau Tuhan menghendaki jadi khalifah Nabi, nang lain kada kawa menghalangi. Mun maksud unda semalam jar nyawa ni jadi pegawai, sekalinya jadi ulama, kada kawa pang. Biar sakulawargaan handak menjadiakan pegawai kada mau jadi. Nang jadi itu anggih Tuhan. Jadi ingatakan pa ikam ta, kalau pang karena unda behimat bersungguh-sungguh nuntut ilmu dan menghafal dan menulis, belajar jadi unda ulama, kada mintu, kada. Kada. Nang sabanarnya iradat Tuhan sudah jadi kaya itu. Sugih mintu jua. Tuhan mahandaki inya sugih, lalu banyak duit. Ya, kahandak manusia sugih itu barataan adalah handak susah. Maulah susah? Kada mau. Kada mau. Cuma lamun handak sugih itu bujur-bujur lurungnya. Itu banar ai. Jangan lurungnya luput, handak sugih lurungnya luput. Bacacuntan sakalinya handak sugih. Inya setiap jamban pasti akan terjadi baunya keciuman, bujur kah? Di balakang rumah almarhum Guru Saman tu kan jamban batutup barataan. Batutup rapi jamban tapi pabila musim banyu dalam dibuka tutupnya, diharu jamban tadi, jadinya kaluaran larut. Nah, di situ jadi iwak-iwak papuyu tu lamak-lamak karena makanannya cukup gizi. Lagi 41. Kada bagus, pasti akan keluar jua kaciuman. Bujur kada? Pes, ya. Nah, ujar kawal di higa. Napa? Kantut. Kada tahu nang kantut ni, padahal bau banar, bau pahit. Kada tahu nang, iya banar urang wali aja. Artinya musyahadahnya harat banar, padahal inya nang kantut. Jadi, iya, lalu ada pertanyaan, apakah ya sesuatu nang mendapat gaur, nang kahilangan sunyi? Aturannya kan nang kahilangan nang daur, kalo lapor kamari, lapor kamari, minta umumakan di langgar, di masjid, bahwa unda kahilangan dompet, isinya adalah SIM dan macam-macam, ya kan? Ini kada, nang kahilangan sunyi, nang mendapat nang daur. Sekali jawabannya kantut. Nang bakantut ranai, nang mencium makam daur. Pasti keciuman mana. Nang mamadahakan intan 66 karat itu adalah Guru Ijai umpat katahuan jua. Sekalinya menjual paguruan. Lalu ai banyak nang handak manjualakan ampun guru, Pak. Padahal kada, iya kajua jelema. Ya kalo? Hen, ada nang sampai 200-300 juta maongkosi membawa ke situ kemari. Sangkan abah ampunnya, sekalinya ha, andut. Andut itu kalau ikam datunya dusta. Dusta bin anu bin anu bin andut. Kasian. Hah? Ngaran bajual paguruan tu bisa banar. Maka payu. Katahuan urang jua pahabisannya. Katahuan urang jua pahabisannya. Tahuan urang jua nang bahwa badusta haja. Durian pang. Ikam makan durian sunyi tengah malam. Kada kawa ai badiam. Banyak kena bariga atau menguap. Wah, ketahuan oleh bini makan durian tadi lah. Baunya ada. Bujur kada? Hah? Jadi nang bagus keciuman jua, nang kada bagus keciuman jua. Kada kawa disembunyiakan. Di dunia aja. Nah, kalau di akhirat nanti nang di dalam hati kita keluar menjadi muha. Oleh sebab itu, kalau hatinya bagus, muhanya putih. Kalau hatinya kotor, muhanya hirang. Yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Hati akan keluar mulai dikubur sampai ke padang mahsyar. Apabila bersih hatinya, putih rupa muhanya. Apabila hirang hatinya, maka hitam muhanya. Apabila putih, surga. Apabila hirang, neraka. Jadi urang nang kada jazam di hatinya, kada muafakat dengan hak di hatinya, Kada punya dalil di hatinya, maka muhanya akan hitam mulai keluar di kubur, tanda akan masuk neraka. Oleh sebab itu diwajibakan kita membersihkan iktikad. Jangan iktikad kita itu kotor. Jangan tasawuf kotor. Sudah jua dipadahakan bid'ah-bid'ah kada mengerti jua, kotor pulang. Nang sasat-sasat itu kotor, baik ilmu makrifat nang sasat itu kotor, baik akhlak atau tasawuf nang sasat kotor. Seperti dikatakan, napa pang unda ni di kampung ni jar mangganapi banar aja. Jadi ujar nang anak cucu, mangganapi napa kai? Tuhan kan 99 kalu namanya. Inggih kai, nah unda ini nang ka-100. Jadi mangganapi. Maka banyak muridnya, dari pegawai-pegawai banyak mengaji nang sasat, nang napa jikut tadi, nang kotor itu. Ada lagi urang nang sekolah agama, kemudian dulak rupanya sekolah agama lalu badagang, dilanjur Tuhan sugih, lalu baucap, di rumah unda banyak kitab, mun nyawa handak ambil ja. Napa ada kitab nitu? Kartas banar aja. Mahinaakan kitab agama, murtad. Coba dirasa-rasa muntung tah kalu pernah saumur hidup bapander kaya itu. Ini akibat urang nang mautamaakan dunia dari ilmu. Asalnya mamingkuti kitab, sakarang mamingkuti buku tulisan dagang. Sahingga unda banyak kitab di rumah, mun handak nyawa maambil, ambil aja. Napa ada kitab nitu kartas? Mahinakan kada? Beh, guru nitu ja wali napa? Kadada karamatnya. Mahinakan kada? Bahwa ini kadada wali lagi jar. Buktinya, situ kemarin unda minta doakan kadada nang kabulnya. Mahinakan kada? Wahini ja kadada lagi wali. Buktinya minyak larang. Tarif dasar telepon larang. Napa sebuting lagi nang larang? Listrik larang. Itu buktinya wali kadada lagi wahini ja. Oh, kenapa dilibat-libatakan? Urang wali itu kadanya urusan listrik pang lawan minyak, lawan telepon kada urusan. Itu minyak nitu urusannya. Napa tu ngarannya rajin bamotor tu? Apa Cina? Nah, apa Cina? Stamina. Ya, stamina. Stamina naik sekarang. Stamina jua bupati. Wah, nah lah salah ulun, maaf. Pertamina, ujar bupati. Nang nyaman banar tu lah, mulai di Ulu Sungai, Pertamina tu bejalan motornya, sampai di manakah singgah dulu, buka kerannya, dijual barang ka 50 belek. Di lurung nah, miris. Oh, sampai ka situ sini bapander jar. Aku tahu ai. Ngaran gawian urang nang sakolahnya kada asal madrasah, Pabila dasar sekolah bukan madrasah, maka tidak ada iman. Karena iman itu tanda-tandanya iman membesarkan Allah. Tanda membesarkan Allah, takutan lawan Allah. Adapun Islam menjunjung tinggi segala perintah Allah. Ditinggiakan perintah Allah itu, ditinggiakan. Kenapa jadi menjunjung tinggi-tinggi perintah Allah? Karena inya takutan lawan Allah. Kenapa jadi takutan? Karena inya percaya nang Allah Maha Besar. Itu susunannya. Oleh sebab itu dalam Quran itu kalau urang hanya baiman banar aja kada selamat. Musti ada wa amila sholihan, musti ada wa amilus sholihat. Pasti ada nih. Amanu wa amilus sholihat. Amanu wa kanu yattaqun. Jadi ujar guru, buktinya iman nang bujur, amalnya soleh. Mun mengaku bunyi harat, tasawuf, sumbayang kada lagi. Iyalah gitu. Lain. Bunyinya aja baiman nang kuat banar. Unda aja lamun Nur Muhammad nitu aja di dalam kantong unda aja. Ujar kawal, dimapa mun Nur Muhammad dalam kantong tu dimapa? Datangi kena malamnya wajar pukul 2 bawa lapat nang panas-panas lawan negerinya. Datang ya kawan, bawa lapat tengah malam. Ya kita mulai bapander ja. Ini kada kawa artinya ini. Mun di tengah urang beranak, mandernya kada kawa. Lalu membuka ya polpen. Napa nang nyawa lihat jadi polpen ini? Kada usah batakun pian aja bapander di tengah malam coba. Kita makan lapat dulu jar kena dingin. Habis lapat talu buku. Handak dapat makrifat, makan lapat banyak banarnya mau pang. Gitu urang saraba sedikit, makan sedikit, minum sedikit, pander sedikit, gaul sedikit. Itu gitu urang. Ini mun nang makan gancang, minum gancang, bapecahan cangkir pikir. Habis piringnya lawan cangkirnya dimakan jua, diulah keropok. Bacaannya ikam mun handak mamakan cangkir ini, nah, ikam makan lawan piringnya ini, nah, jadi keropok. Bacaannya sedikit banar. Ya Malika, ya Maliku, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Makan aja ikam daging silat, kenapa hancur jadi keropok? Ya Malika, ya Maliku, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Di Quran kadada. Lamun handak nih Guru Usop lawan Guru Masdar badiri badaduan tu nah di atas surat kabar salambar. Surat kabar tu nah salambar Banjarmasin Sop. Kenapa? Pos lah, iya pos, bukan sop. Karena ulun handak memakan nasi sop, jadi keingatan tersalah. Nah, Banjarmasin Pos. Nah, di sana ada gambar Guru Ijai lawan Sahril. Ingat kalau bahari? Hah? Guru Ijai memadahkan Sahril sangat jalin. Judulnya ya lah. Jadi istilah urang sepak bola namanya, putaran pertama aku kada main, nang kedua, ketiga, sampai ke semifinal kada umpat. Limbah final kenapa aku nang diadu lawan Syahrial? Ini ganjil dan ajaib. Makan ubat dulu lih. Paramisi lih. Nah. Banyu alih. Tungkat alih. Profesor tadi datang ke rumah. Profesor, doktor datang ke rumah lawan ibu dokter nang ahli bedah lawan ibu dokter nang bercampur bisa tenaga dalam datang tadi ke rumah. Bulikan udah. Kada bamalam. Bismillahirrahmanirrahim. Ujar dokter, pian jangan minum banyu kecuali imbah makan obat minum banyu, imbah makan nasi minum banyu. Lain pada itu kada usah. Biar nang kaya apa hausnya, nang kaya apa dahaganya, jangan pian minum banyu. Kasian jantung pian kena gini. Bang, amun kebanyakan minum banyu. Handak dijawab, asa ngalih jua urang profesor. Sorong es nyiur. Kada kawa apa lain. Lain lalawannya badiam ya. Handak aja pang menjawab. Bimba ya. Mun minum banyu tiga tiguk aja sama-sama supaya merasakan sama-sama ya lah. Hah? Kaya DPR MPR kah? Ya lah. Mun handak sama-sama lawan rakyat, ya lah, berjalan batis. Mun inya nang Mercedes, kita anu makai bajai kada sama. Kada marasanya kasakitan kita. Ikam aja nih, nang kadada penyakit ginjal kada marasa, nang kaya apa abah ginjalnya sakit marantan, dicucuk pulang lawan jarum nang ganal seminggu dua kali, 5 jam batilantangan. Mun kada marasa kada tahu. Man lam yajuk lam yadri. Amun kada tarujuk kada tahu diri. Pander alih. Sakali Nabi Musa nitu jadi rasul, jadi nabi. Gancang pulang janggut Fir'aun dihambus sidin padahal lagi kanak-kanak. Main-main tu nah. Balum badiri lagi, hanya nang duduk-duduk aja. Nabi Musa malihat janggutnya, jadi pulai sidin, hambus sidin, habis terbelubut. Ujarnya Fir'aun, "Bunuh! Hei, gojoal!" Ya kan ada alkohol, ada al-banjari, ada al-gojo, al-jola, ada al-bunga. Ujar Siti Asia, bininya, bini Fir'aun, "Jangan dibunuh. Ampun, tuanku. Ini kanak-kanak, nya kada baakal. Soal janggut tumbuh aja pulang." Oke, barabah Nabi Musa, tinjak sidin. Anu nih, Kursi tu batis, batis kursi tu ditinjak sidin sebelah batis aja patah. Gugur mentabal Fir'aun. Eh, Al-Gojo, bunuh. Ni ja urang nang cagar meluntuh kerajaan unda. Ujar Siti Asiah. Ampun, Tuan. Ini anak kita ini pinanya pahlawan. Nah, ikam kan seseorang raja besar. Mau mendangarakan si Fir'aun. Lamun urang raja besar biasanya banyak nang hiri. Nang hiri itu biasanya memusuhi. Nang memusuhi itu handak menyakiti. Tatkala ada urang menyerang ikam, kada usah ikam menghadapinya. Surung anak kita ini sebab inya jagau, lagi halus gin sudah jagau. Bujur juga ya, ujarnya si Fir'aun. Bujur juga ya. Nah, itu kada nang betul juga, kada bujur juga ya. Kada jadi pulang. Kada jadi pulang. Hah? Jadi kalau misalnya ikam nih lah, guru ikam bakaramat, kai ikam bakaramat, abah ikam bakaramat, marina bakaramat, dangsanak bakaramat, uma bakaramat, lalu ikam bakaramat jua, kada tantu nang ai. Kada tantu. Malah nang kita lihat terjadi itu abahnya bakaramat, anaknya semunyaan bakarmi. Bujur kada? Inya pabilanya dikahandaki Tuhan jadi, amunnya kada, luput. Masya Allah kana, wa ma lam yasha lam yakun. Han, sabuting ini aja lah dulu. Hati kita bersih. Dalam melihat urang sugih kita kada hiri. Melihat urang bapangkat kita kada hiri. Melihat urang sehat kada hiri, karena memang sudah nang kaya itu Tuhan mahandakinya. Saurang dikahandakinya nang sabaliknya, bapangkat kada, takana urang bawahan, diinjak oleh urang Astambul. Kan kita ni kan urang di bawah, nang ngaran dihinjik urang ni sudah lawas banar. Limbahnya cagar ada bakalahi kita surung urang. Ya kada? Kita takunin kupiah-kupiah kuning ni. Ada kalu kupiah kuning ni sebahagian ya. Pian bahari kan pajuang kalo. Kan? Wahini di kubur-kuburan tu nah ada. Pabila kubur tu nah ada. Anu, bendera merah putih pajuang. Aku ke kubur-kubur, mati kenapa pulang merah putih di kubur? Isi tanda pajuang kalinya. Pajuang Guru Muhdar kada ada merah putih, padahal pajuang jua. Bisa marabut anu senjata di tangan musuh. Bah. Guru Muhdar tu bisa marabut di senjata di tangan musuh. Wani kalu Guru Muhdar tu. Mun kita wahini napa malihat musuh aja kada. Hah? Kita wahini maambil kasugihannya banar. Urang bahari, bah, kapan kada sumbahyang bakalahi. Yo. Arwah Pak Hasan Basri, putra bujur-bujur dari Kalimantan Selatan. Limbah maninggal dunia dipatak urang sarongonan, bujur bundaran situ ya lah. Kalu pang dimakamakan di makam pahlawan. Urang lalu, lalu banar aja. Kalu pang singgah ya ujar di situ. Betede barang dulu. Ini jenderal kita kan. Harang manyarah, waja sampai kaputing. Hasan Basri. Han, apa? Imam Bonjol. Napa lagi? Diponegoro. Saban tahun kalu Imam Bonjol dihauli, saban tahun Diponegoro dihauli, itu pajuang Islam nang marabut kemerdekaan di tangan panjajah. Jenderal Anang Yani itu di mana-mana dilestariakan, di jalanan-jalanan Anang Yani. Jenderal S. Dirman, ya Sudirman, kurus banar, batukan pulang urangnya, diasung pulang sambil memimpin perang. Jenderal Sudirman kurus, ya kada kulit, hilang tulang. Oh, takana kita jadi tukang masak saja di dapur umum tu nah, barat pada McKesson awaknya. Jenderal S. Dirman kurus awak karena bujur-bujur berjuang dan berpikir untuk keselamatan dan kemerdekaan. Kenapa? Karena beliau menganggap Sudirman, Anang Yani, Pak Anang Hasan, Hasan Basri itu. Pak Kacil lah, urang Hulu Sungai lah. Pak Kacil Hasan, Kai Diponegoro, Kai Imam Bonjol. Karena sidin mangganang buntungnya supaya alif fathah a, alif kasrah i, alif dhammah u, a, i, u, supaya nang ini sampai hari kiamat ada pelajaran. Sidin handak menerusakan agama Islam. Jadi bajuang nang kaya itu. Jadi urang bahari nang diperjuangakan itu utuhnya agama Islam. Bukan memperjuangakan burit supaya jangan baalih duduk. Memperjuangakan kursi. Nah, lain sudah. Urang memperjuangkan agama, oleh sebab itu setiap orang nang Islam wajib memperjuangkan keislaman di mana inya berada dan apa pun gawiannya. Urang dagang memperjuangkan Islam di dagangnya situ. Urang sugih memperjuangkan Islam dengan hartanya. Urang susah memperjuangkan Islam dengan badannya, raganya. Urang alim dengan pelajaran pendidikannya. Babinian tukang masakakannya. Di parak sudah kita bahaul Syekh Salman. Ya lah, perguruan Batu Kalampayan. Arbadudi lah. Rasanya Arbadudi 2 napa? Dzulhijjah. Insya Allah jam 9 mulai acara, mun aku turun kawa turun, mun kada nang lain. Nah, sekira kita nih makan barataan, bagaimana pikiran ikam? Masing-masing membawa rantang aja. Jadi barataan makan. Maukah? Kada nang balimbai aja datang nah. Banyak disurungnya nasi bungkus 15 membawa bulik. Napa handak cukup? Oh, mana kita? Lima ikung misalnya manusia, saikung sapinya. Lamun urang lima, 500.000 berapa tak? 500.000 dibagi lima. Hah? Hah? Nah, 100.000 ikung sapi. Nya balima saikung. Ini ngarannya sapi guring. Maksudku kalinya manukar pang. Saikung sapi tenang mamakannya lima ikung manusia, igut saja sapinya situ. Sapi guring. Kada jua mun cagar nang mahubungakan diri lawan waliullah, ya tanang ai, pelit jua, apik jua. Aku kada kawa bapikir lagi. Kada kawa lagi aku bapikir, buntu utakku dah. Kadanya gasan sidin pang, gasan pahala inya jua. Man amila shalihan falinafsih. Siapa mangarja nang saleh seperti basadakah, gasan inya jua manfaatnya, kada ka urang lain. Nang gasan saurang jua maka kada hakun. Sadang kalu tah. Apalagi mun bapiring nang disurungi sapiring sorang, lawan piring-piringnya dibawa bulik. Sakali haul, sakali haul habis cangkir lawan piring. Jadi ujar anu panitia, panat iya. Ini apa? Ini panitia ni takutan ja kalau pina kada mayu makanan ja kok. Lagi kita sekolah bahari tu kalau handak naikan kelas masing-masing membawa bawaan. Ya lah, masing-masing ada nang lapat, ada katupat, ada nasi bungkus, ada nasi apa, napa ngarannya itu, pundut nasi. Ya lah, intalu macam-macam iwak mah, ada nang iwak aruan, ada nang papuyu, ada sapat, masing-masing ada iwak karing. Jadi barataan makan. Kada batahan kada makan lagi, nang balimbai ni bisa nang nah jar. Gasan sorong jua dar, Allahu Akbar. Apalagi ujar Tuhan, "Wa ma anfaqtum min syai'in fahuwa yukhlifuh wa huwa khairur raziqin." Pabila nyawa ikhlas manapakahakan, unda manggantiinya 10 dan labih gandanya, napa lagi? Mun ikam manukarakan sapi 20 ikung, baarti 100 juta. Tuhan bajanji minimal samiliar tahun itu dibalas Tuhan. Napa lagi? Takutan lah 100 juta. Mbah sudah manukar jam tangan, napa ngarannya itu, anu tuh? Nah, Rolex 200 juta. Rolex. Ini lain Rolex. Ini ngarannya Omega. Usaha menambah gaji. Dibariakan ni berapa nih? Berkah, berkah. Omega. Usaha menambah gaji. Nang penting jam tangannya jalannya nang bagus. Biar Rolex mun gitu lah pukul 5 kurang seperempat, inya tapi lah pukul 2 aja. Dibuyang-buyang kada kepik. Buyang-buyang kada kepik. Dan sebuting iradat darilah kita kada bahirian yang sudah dikahandaki Tuhan bamadu. Hah? Lalakian ditakdirakan Tuhan bamadu. Siapa hakun babini dua? Amun cagar duit banyak kaluar, ya kalo. Mbah nang sikung diulahakan bonel, nang sikungnya diulahakan jua. Kababanyakan ungkus. Ongkos jar. Coba tulis huruf Arab, ongkos dimapa? Musti ungkus. Pakai huruf waw, kada kawa ongkos, kada kawa ungkus. Amun kada, cuma nang ngaran sudah memang kahandak Allah. Kan? Tang ada ja hakun babini dua. Padahal, ya Allah, datang ka sini nang dimakan urang habis, datang kamari disulum urang habis. Mun urang bapikir kan kada hakun no, menjadi suluman urang. Gaguduh. Gagodo aja. Coba tulis huruf Arab, gagodo. Musti gaguduh. Ngaran takdir sudah jadi piala bagilir. Kawa. Tunggu pulang. Terus terang. Babinian ngintu jua pulang amun sudah kahandak Allah. Kada kawa nang ai, kada kawa baindah-indah, kada kawa. Nah, matinya lamunnya ingat di situ, kadada lagi nang pina kalu kasah. Kahada sabar, kahada ridho, kadada lagi itu, kadada. Kalau sudah kita ingat nang ngaran iradat Tuhan itu lulus. Kawa naik kelas, kita ketinggal 5 tahun, ketinggal terus. Napa angka asalnya 4, tahun ini 3. Tahun akan datang 2. Kenapa? Gurunya ingin mana ya? Kalinya itu dasar sawang bungul jua. Hah? Mandulang itu jua pulang. Kada papale-pale nang dipicik lintuhut. Kauyuh. Ada kawan ni 2 hari ja mandulang, mamicik 10 krat. Nah, 10 krat. Asli loh. Kasian deh lo. Nukar kah? Biar di langgar badagang. Urang 2 hari ini mamicik sudah. Masaknya aja 10 keras, berarti asalnya 30 mantahnya. Ya kan, biasa kan urang mangusuk tu 2/3 hilangnya, ya kan? Ya lah. Nah, nang mas anu gusukan nang sem tah. Mes, ya, tak paham aja gurusuk. Nah, sakalinya luang urang dibeherainya. Napa kalau intan tu dibeherainya, luang urang jadi urang apa nyolong lagi. Mentahinya hibak. Urang nang tahu di iradat Tuhan ni kada pahirian. Belang aja, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Alhamdulillah, ikam barang perolehan. Mudah-mudahan dapat pulang ikam." Handak malihat ya ikam ada. Aku umpat jua bagambira karena dangsanak bisi intan ganal, aku umpat gambira itu. Kada nang itu kah? Mana intannya? Jakanya sekian. Tahu kan jaka? Iya. Awas. Pabila kada membayar. Nang manukar pulang bakumpul 10. Ini terkena babnya ya. Berdua dulu datang. Senang, senang. Mana intannya? Ulun nak melihat. Berapa handak menjual? 100 M. 20 aja. Ujar nang badua nih. Maaf aja, Sunan, kada kawa. Unda mencari intan tin joko-joko 4 bulan pasti sembahyang ini. Lawan puasa-puasanya tertinggal. Handak ditukari murah banar, 40 M aja 100. Ini nang mendulangkan aja lah, nang manukar hadang dulu. Boleh berapa tuh lah? 100. Banyak apa? 40. Datang berdua pulang. Tambah aja ya. Berapa tawaran? 40. 35 aja. Diturunakannya pulang. Datang pulang nang lain. Ada pang tawaran ulang. 40, 35. Ada wani. 30 aja. Ya turun terus. Hanyar datang nang pemulaan. Napa habar? Nggih jar, pina tawaran ulun aja, ulun jual ja 40 lawan pian. Jual tukar. Bisa. Ulun datang ai nang ini pulang. Sekian persen unda maambil. Bakal membari nyawa, awas. Yang terhormat, masing-masingnya lucung, nang bisi intan lucung. Maambil duit urang bapaksaan. Ujar kampung pulang, hukum adat. Tiap buah rumah mesti dibari sejuta sorong. Uma. Hukum adat tu biasa kan, pabila lapar dibawa makan, kanyang. Ini kadada kisah hukum adatnya, saban buah rumah sakian dapat. Mun sudah basasakian ini kada nyaman lagi. Kan maka itu pulang pang nang manukari ini. Kada semuanya pang lah, cuma ada atau jadi kaya itu. Sakalinya dijual 40, pak nang ai. Mendangar habar, intan tu jar dijual ke luar negeri berapa? 100 M. Siup nang ai, nang kada sembahyang, kada puasa 4 bulan kada, banyak urang ujungannya. Inya maka belikat. Jarang urang mandulang tu sugih. Nang rajin sugih ini nang manukari ini. Han, maka ikam, maka takuni ja, Islam kah pian sonang? Islam. Nang manukari nang cara menurun-nurunakan itu Islam jua. Jadi kesatuan umat Islam itu kadada lagi. Masing-masingnya wahini bakalahian aja, bapapintaran. Maka wajib memperjuangkan Islam sama-sama. Arti urang berjuang sama-sama itu basatu, basatu. Si sugih, si susah. Kemudian pejabat pemerintah, mulai presiden, DPR, MPR, napa-napa kalau gitu. Keamanannya apa semuanya. Pabilanya beragama Islam, wajib inya itu fardu ain memperjuangkan hukum Islam dengan masing-masing jabatannya. Kalau barataan memperjuangkan hukum Islam, setahun gin hukum Islam cagat. Tapi lamun memperjuangkan duit dan burit, indah banar kursi diambil urang, kada memperjuangkan Islam lagi, sudah. Nang sugih nang cagar ada gawian urang Islam nih, mamakai duit, kada tapi mau lagi ngaluarakan duit. Nang susah-susahnya ada gawian-gawian Islam, kada mau lagi umpat maangkut-angkutakan napakah itu, napakah awak nih. Pina apik lawan awak, apik lawan duit, apik. Nang alim-alimnya nang manutup kitab umpat di pasar badagang. nang alimnya manuntut kitab umpat jadi calon DPR. Tatinggalakan kitab. Di mana inya menjual, memperjuangkan Islam itu di mana? Nang seorang mengikuti kitab kada tahu di politik, masuk di politik itu kada kisah. Urang utak barangkap, seorang utak teperangkap. Kada kawa. Urang barangkap utak, urang engkel utak, seorang lilih. Nah, kada cucuk tuh. Tenang aja, kalau sudah takuliling nih, aku nih sudah menjelaskan supaya kita ini hidup memperjuangkan Islam. Sampai Rasulullah memperjuangkan Islam itu nang waktu sidin stroke, ya pada bahasa ini batis bahiritan, kepala baikat, digendeng oleh Sina Ali dan Sina Fadal, tetap sidin menyampaikan agama Islam ini. Didudukakan di mana? Di mimbar. Waktu itu Sina Abu Bakar Siddiq jadi imam, suruhan Nabi, "Muru Aba Bakar falyusalli binnas." Si kita ini anak sekolah agama, pintar inya sudah, angkanya bagus, nilainya bagus, anunya bagus. Nak sedang aja nang ikam dia sudah. Kada ada orang bajalan tunggul dan ya kan abah menunggui toko. La ilaha illallah Sayyiduna Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jauh para anak urang diongkosi supaya jadi ulama, jauh para. Anak seorang sendiri nang ada harapan jadi ulama diampihi di tengah jalan. Kada babarkat rumah tangga apabila kadada urang alimnya. Ikam rumah tangga munnya ada nang alimnya, insya Allah rejekian rumah itu ada papikatnya. Wak, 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 wak. Oh. Lo datang aja. Burak-burak ya, nya ada papikatnya babunyi di rumah. Lo turun aja nangnya bantiungan. Munnya kadada lagi, papikatnya kadada lagi, kada kisah diherainya aja, rumah itu oleh singgah. Sudah marasa aja keramat beliau. Sarumahan, bukan melihat mendangar, marasa keramat beliau sarumahan. Ya, ya kada berpikir jua, saparuh-paruh kan nang di rumah itu nang cagar menggantinya. Nah, lihat urusannya. Maksudku itu kan usahanya. Usaha, kalau ada usaha ikhtiar, kalau kita mun sudah berusaha baikhtiar jua, ada dasar kada tapi bausaha. Lurung ke sana tuh kada tapi bausaha. Qurannya ada aja kada dibaca. Dalail ada kada dibaca. Tasbih ada kada diguling. Ya nang jar putar tasbih pagat. Quran dimakan gagah, dalail bakulah. Benar ayo. Tengah malam bangun aja. Mana radak? Belum ini biasa mulai. Bangun jua tengah malam. Jadi malaikat ini kan nak nulis sudah. Tahajud berapa rakaatnya aja. Sekalinya membuka salawar. Mana bapaling malaikat kujak, kujak, bakudaan. Urang wa bil ashar hum yastaghfirun, Waktu sahur mulai jam 12 sahur sudah. Istighfarnya yastaghfirun terus-terusan. Wa bil ashari hum yastaghfirun. Ini karena wa bil ashari hum maka kudaun. Kan? Apa itu? Haji sudah, rumah ada, motor ada, bini laki ada, anak ada, suruhan ada, duit cukup. Ya, tatangah malam guring jua nangnya kada basyukur lalu-lalu. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hidup susah, garing pulang bangkak batis, tatap aja sumbahyang malam hatta tawarramat qadamah. Bangkak dua batis sidin tatap sumbahyang hatta tu sampai waktu bangkak batis tatap qiyamul lail. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak. Asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Apa ini pasaran tangah malam sunyi napa ini? Baunggatan aja kali ya tangah malam. Nah, aku tahu kan. Cak ujar kena aja. Pas sudah subuh sumbahyang, bawirid sudah, saseman madani sudah. Ya kalau makan katupat batumis sudah jua atau katupat Kandangan hanyar racus. Napa dia saban tahun daraman banar. Mau di situ ada maling anaknya, di situ ada perampok anaknya jua. Sabubuhan ambil duit urang banyak aja gawian. Salah didik. Mudahan ja barataan nang hadir hari ini nah tapikir nah. Tapikir. Tangah malam tu bangun mana pukul 2 ka pukul 3 ka setengah 4 ka pukul 4. Asal jangan urang bangun subuh aja ka setengah 5 kalau biasa. Munnya pukul 4 setengah jam kalau ada waktu tuh. Minta ampun lawan Tuhan. Sudah dipadahkan aja selama baluman selesai dosa, ibadat ikam samunyaan dibulikakan, dihampakan. Nang jadi ibadat tuh kada diterima Tuhan lantaran dosa kada diselesaiakan dulu. Jadi taubat itu awal daripada qadam si murid, awal perjalanan murid taubat nang nasuha. Mun tidak kasihan lah ikam ni ungut-ungut mengaji beberapa tahun kada mau alim, lamun dosa itu kada diampihi. Coba stop aja dosa tu, stop sudah. Penghalang. Dosa itu penghalang. Adapun dalil wujudnya Allah Ta'ala dengan segala sifatnya. Ingatakanlah, Allah Ta'ala bersifat wujud. Ada kalau sifat yang lainnya pulang, lain pada wujud. Nah, samunyaan sifat Allah mulai wujud sampai yang lain-lainnya. Dalilnya, artinya bukti kebenarannya, bukti kebenaran nang Tuhan bersifat wujud, qidam, baqa, mukhalaqah, dan seterusnya. Adalah itu dalil memadai dengan dalil ijmali. Dengannya berapa butir kita tulisannya? Dua lah. Oh, ujung. Dalil ijmali secara jumlah. Ujar bahasa Banjar, baborong. Apa artinya? Yaitu keadaan. Keadaan tu ya kalau keadaan, keadaan tu kan hal ehwal. Keadaan tu hal ehwal bumi. Coba kan bumi lah. Bumi itu hal ahwalnya banyak banar. Warna bumi aja berapa sudah? Ada putih, ada kuning, ada abang, ada biru, ada abu. Warna bumi. Itu. Setiap warna-warna bumi dan macam-macam yang di bumi, tiap satu, tiap satu itu adalah menunjukkan bukti Tuhan bersifat wujud dan yang lain-lain dari sifat lain. Jadi lamun ikam melihat mata ka bumi, baik warna bumi, baik artinya keadaan kasar dan tipisnya bumi, baik batu maupun kerikil maupun pasir, baik lumpur dan sebagainya, ya kan? Batu berapa macam, banyak banar kalo. Hah? Ada batu nang karas itu, napa ngarannya? Nang ditabuk saling uyuhan menabuk tuh. Rangkan. Nah, ada batu nang model kaya tahi lipas. Pulang mandulang tahu kan kita. Saban sebuting-sebuting hal ehwalnya itu bumi adalah bukti Tuhan bersifat wujud dan sifat yang lain. Jadi apabila kita udah yakin nang ini, jazam nang ini, maka itu hak jazam. Apabila kita yakin, kemana mata kita kada bisa lupa lawan Allah. Kada mau lupa, ujar guru Marjuki, Allah Marjuki, sepupu Kupas Anwar. Dua kali ja ini yang udah datang ke rumah nyawa, nah hasilnya semuaan alam ini melihat unda sifat Tuhan. Dua kali ja unda ke rumah nyawa. Daripada orang memperhatiakan tuh, sehingga kada lupa lagi kan Allah Ta'ala. Ini kita ini berzikir muntung Allah, Allah, Allah. Ya tak kada ingat jua. Muntung sudah Allah, ya tak kada ingat jua. Daripada napa tadi, dosa pun belum selesai. Dosa belum selesai. Kalau ikam handak contohnya, uma lawan abah itu dikatakan Allah Ta'ala di dunia. Minta tolong kan dari orang tua bahari. Lamun lawan Allah Ta'ala itu kita kada melihat, kada kawa bakarubut. Lawan uma abah tu kan kita bakarubut. Nah, ini ganti Allah Ta'ala nih. Oleh sebab itu, aku nih lah handak kawin. Daripada orang memperhatiakan tuh, sehingga kada lupa lagi kan Allah Ta'ala. Ini kita ini berzikir muntung Allah, Allah, Allah. Ya tak kada ingat jua. Muntung sudah Allah, ya tak kada ingat jua. Daripada napa tadi, dosa pun belum selesai. Dosa belum selesai. Kalau ikam handak contohnya, uma lawan abah itu dikatakan Allah Ta'ala di dunia. Minta tolong kan dari orang tua bahari. Lamun lawan Allah Ta'ala itu kita kada melihat, kada kawa bakarubut. Lawan uma abah tu kan kita bakarubut. Nah, ini ganti Allah Ta'ala nih. Oleh sebab itu, aku nih lah handak kawin. Jadi ujar uma, abah tu kan manggiring aja apa ujar uma nyawa aja. Ujar uma nih apa ujar kaka aja, julak. Jadi putusannya ujar uma minta asal dapur sebuting aja, sebuah aja dapur aja mun handak kawin, tapi dapur sebuah. Paham lah ikam? Artinya ya ka bamasak tu sakenceng. Uma mangaut di situ, bini mangaut di situ jua. Jangan sampai si bini mamisah antara kita dengan kuitan. Dijanji biniku tu, Hakun inya, mun kada hakun jua jangan handak balaki unda. Mun cagar tapisah lawan uma unda kada hakun. Alhamdulillah, Tuhan nang mahandaki. Aku kada pernah tapisah abah, sarumah lawan kuitan laki-laki, lawan uma sarumah kada pernah sakali. Sampai sidin mati kaduanya. Barkatnya aku marasa nang ngaran wabil walidain ihsana itu. Kada gampang itu. Kada gampang. Aku di Surabaya, di rumah sakit, anakku di sini batambah garing. Garing tu batambah. Di muntung tu Muhammad Amin Ahmad Kafi. Muhammad Amin Ahmad Kafi. Jadi ujar kulawargaku, Ipah, inya Saripah. Dasar pang jar anak ini jadi obat. Banyak diongkosi, dikatakan nyaman aku lalu. Guring nyaman, makan nyaman. Kada gampang urang tuha lawan anaknya. Tapi di akhir zaman hadis Nabi menyatakan, ranggang seseorang dengan ibu bapanya, rapat dengan sahabatnya. Sahabat tu kan dua, bini sahabat jua. Coba ikam pikirakan diri ikam masing-masing. Lawan bini siang malam kita badapat. Lawan uma dan abah kita nang kaya apa? Bini lawan anak ditukarakan pakaian dan makanan macam-macam. Uma saurang lawan abah saurang ditukarakan napa? Oh, sidin sudah mati jar. Nah, parongkosan kita gasan anak, gasan bini sajuta. Apakah kita mambari ka urang pakir sajuta jua pahalanya gasan uma dan sajuta gasan arwah abah? Supaya sama antara bini lawan abah dan uma sasudah sidin meninggal. Lamun kada terlaksanakan sini berdosa lawan kuitan, iya nang jadi menuntut ilmu lawas banar kada paham, iya nang bacari lawas banar nang ai sasar habis modal. Kalu lawan kuitan tu bajarang, nang rapat lawan sahabat, ranggang dengan kuitan, habis nitu di akhir zaman. Ada nang karena tugas, tugas, saurang ditugasakan di Irian misalnya, uma lawan abah bisa kumpul, tapisah kada. Hah? Sampai uma meninggal kada kawa karena masih tugas. Jadi berarti tugas-tugas itu antara dua. Ada tugas nang bagus, ada nang kada. Tugas nang bagus itu nomor dua. Dan nomor satunya tugas agama. Kalau batas kita lawan uma lawan abah ranggang, maka tugas itu kita lapas saja. Babini mintu jua, mun watas lawan uma lawan abah nitu ranggang, kada usah babini lawan galuh nitu. Ada aja babinian nang mau dikarubutakan lawan uma kita. Ada aja. Akur. Aku kawin nang ai, ujar guru Bangil, mun masalah kawin aku bapangalaman. Nah, ikam jar sidin kada mungkin guring di rumah mintuha tapisah lawan uma lawan abah, ya lah. Musti bini ikam dibawa bulik ka rumah ikam. Nah, oleh sebab itu, ikam laki-laki gawian bakumpul lalakian di luar, ya lah. Lawan tamu. Nah, bini ikam dibawa ka rumah, handaknya bini ikam ini nang cucuk lawan babinian nang ada di rumah ikam. Sakira cucuk, suruhakan inya nang mamilih. Babinian nang di rumah nang mamilihakan. Pabila cucuk lawan hati inya, inya akur di dapur, ikam nyaman di luar. Mun babinian mamilih babinian jua, inya kawa bagaul kalo. Tahu banar inya, nang ini nang patut nah dijadikan ipar, nini nang patut dijadikan menantu. Babinian ahlinya, mun sorong kada tahu kesah. Asa rambutnya labat, iya, padahal palsu. Palsu. Labat lamulak ni ja tanda kuat. Sakali mahnya saunggakan aja, sakalinya longor, lambut palsu, minjam duit bulik. Nah, bah mancolonong kada lagi yang bakilat muha. Kawin ya, sakali subuh burusukan. Sawadahan pipa. Pipa tu kan anu pupur habis karena baluang-luang nih. Pipinya baluang tadi dicakali banar aja. Hah? Putih pulang colonong karena sorotan pulang lawan lampu. Iya jua artinya. Sakalinya pang dikawini maka jujuran sudah 100 juta. Sakali sangkan ku upih, sakalinya panau. Salah. Sangkan ku upih, sakalinya hanau. Sangkan ku putih, sakalinya panau. Kan? Mapai kan? Bah, gonol burit. Bah, ni iya ni udah nyaman banar ni. Eh, sakalinya bakampas. Lawan napa ngarannya nang diulah film tah? Ibus. Duitnya diandak, burit diandak ibus. Ibus ngarannya busa. Nah, kan dimapa ikam? Bah, pipinya nyawa jar nang kaya intalu ayam. Artinya, nih, napa ngarannya? Anu, kancang. Eh, sakalinya leh makan jamu Madura. Kalinya kancang pang pipinya, bangka. Buktinya muha aja nang ganal, batis halus. Jamu Madura. Bahari ya balalamakan orang minum madu-madu, wayah ini bakakurusan pulang. Wayah ini bakakurusan pulang. Nah, ada kalau kisah handak malamaki jar. Handak malamaki artinya direndamakan teh dulu semalaman, itu banyunya kena kubuyakan ke burung situ supaya burungnya ganal. Sakalinya naik ada teh sudah. Jar umanya ini aja lah, ngalih beulah lagi. Cari kubuyakan bahalus begini lah. Sakali tamakan teh palangsing. Takubuyakan palangsing, nah udah langsing tambah langsing. Teruskan. Ini aku sambil mencoba diriku jua, bakisah ka situ kamari hal ahwal pender. Pender kan hal ahwal jua ka situ kamari, bukan kaya gaduh-gaduh. Apakah setiap peralihan pender aku ingat lawan dalil tadi? Waktu bakisah ini, tatap dalil tadi di hati. Alih pulang kisah kamari tatap. Lamun inya kawa tatap, alhamdulillah. Istiqomah di dalam tauhid. Biasa kan tabawa kisah lupa daripada judul, itu biasa. Jadi kita sambil menguji diri kita jua diubah-ubah, tetap aja pandangan di situ atau kada, minta. Jadi keadaan bumi macam-macam itu semunyaan manunjuki wujud dan sifat. Bumi macam-macam itu semunyaan manunjuki wujud dan sifat yang lainnya. Langit sama aja. Keadaan langit dalam langit macam-macam kalau warnanya. Napa aja itu saban sebuting-sebuting manunjuki sifat wujud dan lain-lain dari sifat lain. Jadi ke atas ingat lawan Tuhan mata, ke bawah ingat lawan Tuhan mata. Melihat pasir ingat lawan Tuhan, melihat batu bala, batu bala. Amun ikam nyambat batu napa? Bara api. Dalil Tuhan jua. Ya lah. Menjadikan batu bara, ka gunung, ka intan, ka macam-macam itu samunyaannya adalah menunjuki kebenaran wujud Allah dan sifat yang lainnya. Ini ngarannya zikir musyahadah, bukan zikir lidah. Nah, zikir musyahadah ini kada ditulis oleh malaikat sebab inya kada ada bahuruf basuara. Nang ini nang disebut zikir sir. Ngarannya kada bahuruf basuara, kada ditulis malaikat. Nang ini nang salamat daripada riyaun wa ujubun wa sum'atun wa takabburun wa macam-macamun. Jadi jangan dikira kalau ada urang kana maungut, mata ka atas maungut, mata ka bawah maungut. Jangan dikira urang itu jar ongol ka ibadah. Jangan. Siapa tahu urangnya sudah maka ini makrifatnya. Hah? Inya sudah makom amalnya musyahadah limbah assalamualaikum, assalamualaikum lima waktu, nang kaya itu aja kaliannya lagi. Kada meninggal kalau lima waktu tu kada. Ke atas melihat langit, melihat bumi, ya. Kada lamun manilik jamban, mata ni manilik jamban, melihat pusat pulang banar. Paham jua kah? Artinya batas tetap aja nang haram tetap ditinggalakan. Dan melihat di pusat India ya, satu dalil Tuhan jua bilang terlalu banyak. Itu taraut ngarannya itu. Dasar jua pang lah dulu waktu India itunya dasar pusatnya itu tahan angin. Mun kita lagi kada babaju taruh. Maka dada itu ya, ya mau ya dadanya si India itu lah, apalagi nang ngarannya salu. Ada ngarannya salu. India tuh salu ngarannya. Uma dadanya itu pun kaya bakul. Nama tipu ya kaya ada di bisa kumpulnya. Aku sotor lawan kepala aja. Diukur-ukur tanganku gondol dua kada mayu jua mangacak. Bakul bujur-bujur itu. Nang Dan aku aja dah, apalagi Ami. Timbang-timbang mubazir aja Ami, ya Allah. Ya kalau ingat lah. Nah. Kacar Ami. Langit bumi. Nah, itu. Insya Allah bagana ikam melihat langit, ada bintang, ada macam-macam tuh, ingat aja lah, asal berdiam aja, kita amalakan ini aja nah, yaitu ijmali, yaitu keadaan bumi langit itu kan. Jadi langsung amal batin musyahadah, ngarannya zikir musyahadah. Zikir musyahadah iya nang dalam hadis Nabi, nang Jibril batakun mal Islam, dipadahakan Nabi sadaqta, mal iman sadaqta, mal ihsan an ta'budallah ka'annaka tarah. An ta'budallah ka'annaka, bahwa ikam itu di samping baibadat rasa melihat Allah. Rasa melihat Allah ka'annaka tarah, iya ini zikir musyahadah. Adapun fa in lam takun tara fa innahu yara, lamun kada kawa kaya itu, ingatakan Tuhan malihati nyawa, itu muraqabah. Jadi nang ka'annaka tara itu musyahadah, nang fa innahu yara itu muraqabah. Tinggi musyahadah dari muraqabah makam. Jadi mun urang makam tadi muraqabah, tadapat urang musyahadah, inya mencium ka tangan nang musyahadah itu. Mun inya maamalakan nang apa? Wala tansaul fadla bainakum, anzilun nas manazilahum. Dan barang yang ada di dalam keduanya, nah, nang di dalam langit, kita kada tahu tuh lah. Nang di dalam bumi, nah ini nang urang mandulang nang tahu. Jadi nang bujur-bujur urang nang manuntut ilmu, ilmu napa ngarannya? Ilmu bumi, ada kalu ilmu bumi. Itu urang mandulang tah. Tahunya ilmu bumi. Ilmu bumi. Tahu banar-nya manabuk, manyolong macam-macam. Samunyaan itu adalah bukti manunjukakan wujud Allah dan sifat nang lainnya. Jadi kita ini namanya kadada satu lurung nang halus pun lupa lawan Tuhan tu tatutup. Lurung lupa tatutup. Nah, oleh sebab itu surga itu adalah arduha as-samawatu wal ardu. Surga itu saluas langit dan bumi, karena langit bumi ini adalah tempat musyahadah Allah. Sedangkan di surga memandang Allah, tajalli Allah. Jadi arduha samawatu wal ardu. Samawat itu surga dunia, ardu di surga dunia jua bagi urang arif billah. Firman Allah Ta'ala, "Inna fi dzalik, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari ayatil ulil albab." Artinya bahwasanya di dalam kajadian segala langit dan bumi dan bersalahan malam dan siang, sesungguhnya sekalian itu menjadi pertunjukan atas keadaan Allah Ta'ala yang menjadikan sekali yang demikian itu. Jadi Tuhan itu kada batampai, batampai Tuhan itu banyata, bagohir dengan mengadakan langit dan bumi dan perselisihan malam dan siang. Seakan-akan Tuhan baucap, "Lihat, unda nang maulah langit dan isinya. Lihat, unda nang maulah bumi dan isinya. Lihat, unda nang maalih malam dengan siang, siang dengan malam." Seakan-akan terus-terusan Tuhan berkata-kata demikian kepada orang arif. Seakan-akan. Nah, ini nang disebut dalam hikam, "Ilahi kaifa takhfa wa anta dhahir." Akhir daripada kitab hikam, "Ilahi kaifa takhfa wa anta dhahir." Ya Allah, mustahil pian itu samar karena nama pian zahir. Am kaifa taghibu, mustahil pian itu bisa ghaib, wa antar raqibul hadir, karena sampian itu tetap hadir. Urang hadir maulah gaib. Nah, itu pahabisan kitab hikam tu. Ya, mudah-mudahanlah Allah nang memberi taufik hidayah lawan kita sehingga kada tabuang kita ini berpikir hanya musyahadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala nang mahasilakan kita masuk surga di dunia ini. Dan luasnya surga dunia ini arduha as-samawatu wal ardu. Lalu di sini ada sambungan bagi orang yang ada mempunyai akal pikiran. Ya kan? Akal pikiran. Artinya lamun urang nang mau mamikirakan, ya kan? Munnya kada mamikirakan, datang di mana inya ingat lawan Tuhan? Matinya jaku tadi musyahadah. Ini nah, lamunnya kada musyahadah, kada kawa, kada kawa, maka rugi banar. Seakan-akan urang nang musyahadah tu masuk surga, nang kada musyahadah dikaluarakan, diusir dari surga. Urang kalau masih musyahadah nang la khaufun alaihim wa lahum yahzanun, seakan-akan kada ada beban apapun, walau sakit dan sebagainya. Tapi kalau urang kaluar dari musyahadah ini, walau serba cukup sehatnya dan sebagainya, tetap aja ibarat cacing di sana. Repot. Kada ada tenang. Mudahan ini sarumahan nah. Sarumahan sekali bini, dangsanak, minantu, kamanakan, haraguan, anak, Mintuha, ipar, maruan, mudah-mudahan. Surga di dunia, waliman khafa maqama rabbih jannatan. Maka apabila udah dah masuk surga dunia, napa jar? Hah? Walahum fiha rizquhum bukratan, walahum rizquhum fiha bukratan wa asyiya, rezekinya itu namanya bisukan sampai kamarian, kamarian sampai bisukan, siang malam rezeki datang. Nah, apa lagi? Nah, lahum ma yasya'una fiha waladaina mazid. Apabila menggeretek hatinya, Tuhan yang mengadakannya. Apa lagi? Bageretek handak makan undang galah. Ada undang galah. Masak sudah nang lawan batis-batis. Undang galahnya cuma kada bakarat lagi. Lawan acan lagi. Tahu acan? Acan. Undang dicancap acan, beuh, cucuk banar itu bagiur. Dua kali alerginya. Handak makan sop, sop ayam nang walasan. Kan ayam nang walasan tu ayam halus kalo lah, ayamnya anum, diulah sop, alar-alarnya, batang pahanya, dadanya disanga. Jadi saballah di sop, saballah disanga. Kicap masin ada, lombok rawit nang hijau nang tuha ada, imbah itu ramania dicancang-cancang halus dihiris. Banyunya pulang nang teh es. Teh es. Tahu sama? Teh es tadi pang banyunya. Uma. Nah, umanya sirupan supnya lawan nasi tadi. Anu ayamnya pulang saikutan tuh, sahirupan banyu esnya tadi. Tuh kata lagi. Alhamdulillah. Urang arif billah. Mun takana nang kada tahu di makrifat ngini, puas unda ja. Habis unda ja. Tiga piring kalah kami. Napa kucing baparak, tinjulakannya parang. Sekumpul cing aja. Oh, aja kucing. Aku bapara aja, padahal minta balum. Coba ikam, saikung aja di rumah, tenang ada urang makrifat nini, dasar marasa nikmat sidin. Baju aja urang mambari sarumahan, dibari urang baju tinggal mamakai aja lagi. Jar bahasa Ulu Sungai mamuruk. Mun takana kada urang alim di rumah, handak manukar kainnya aja dulu mangumpulakan duit batahunan. Napa papikah kada ada di rumah? Kada ada nang wak, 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 wak. Oh, kada ada. Apa lah manang sudah saparu jalan tu handak jadi urang alim, harau disuruh badagang. Nasib. Sudah pintar nang anak, bisa membaca tafsir macam-macam, ya kan, ka Injil ya. Ka Injil nah, dilajari masuk, dokter habisannya. Dalil. Di mana ini nang? Bagus sudah. Nahunya, sorotnya, bacaannya, cagar jadi urang alim, cagar jadi imam langgar. Dibawa sekolah tinggi, naik nyiur. Gugur banar, mendabuk. Nah, itu mudah-mudahan jangan tangah malam tadi bangunan kita minta ampun lawan Tuhan. Nang kadua pasanku lawan diriku dan semuanya orang Islam, kita sudah sama-sama mengetahui bahwa orang Islam di mana berada di zaman sekarang ini selalu disorot urang dengan sorotan jahat sangka. Urang buruk sangka lawan umat Islam. Jadi kita hendaknya bersatu, nang diburuki urang sangka basatu, si sugih, si susah, si nang bapangkat lawan rakyatnya. Apabila sama dia Islam, basatu. Kam mendangarkah Irak handak dihancurnya? oleh Amerika bersama-sama dengan Inggris, bersama-sama dengan Australia. Kada gampang. Di sana ada kubur Sri Syekh Abdul Qadir Al-Jailani di Irak. Tega lah ikam membayang-bayangakan dangsanak seagama oleh kita. Ada nang dalam parut lagi cagar hancur kena nuklir. Ini ada kisah tak? Nuklir tu ada. Ami datang ka Martapura ini saraunan. Jadi urang Martapura ini ada handak mengawini, anu sayang lawan Ami ni. Saraunan bujang ya kan. Ujar kulawarga, jangan nyawa kalu pina siut tu jangan harus. Itu kan inya marasa nih lah, inya kan rancak aja balaki sudah. Jadi kira-kira tahan aja kira-kira lah. Mamara jar Ami akur mau aja. Sakalinya memang gahar. Gahar, memang gahar lo batakun nih. Mi, ya. Ini lintuhut kami ya. Kenapa? Aras banar lawan gunung. Nah, jadi jar Ami bujur. Ini nuklir. Kan urang datang di Makkah kan airnya kena nuklir. Nah, ada pulang jadi di asrama ada daur pulang mereka nuklir. Nah, semalam di asrama sunyi ja, kada babunyi tapi ketawaan. Ketawaan. Teruskan. Jadi mana tukang beca, tukang beca ini dapat teruskan. Asal nama haji sini aja paham kan. Ada kisah nang Ami nilai kalah, dia kan menang terus Ami ada nang kalah. Kasihan Ami. Kawin lawan urang nang maamalakan minum siang malam nangnya jamu rapat. Sari rapat. Siang malam makan jamu sari rapat. Lu rata lawan kulit, rata lawan kulit, ngaran Ami semingguan cari kada dapat. Paksa bulik ke Makkah Ami. Lalu di kampung ini masyhur bahwa urang tu kada bisi. Kada bisi sapat nah. Supan kalau ini barang kada bisi. Datang urang susah nang handak kawin. Ayo inya kawin. Nang susah nini nang pintar pada Ami nang Ami nang kalah. Minta banyu, ding ai jar aku handak guring nah. Dalam hati nang bini kan handak nginum. Sakalinya disimbur, nya disimbur tu nah baburinik. Lo ketahuan di situ ada luang. Sakian sakilas tempo. Kalinya urang tukang tambal ban. Allah. Kada jadi mati jua aku nang kaya ini. Gembira terus nah. Nah, supaya akal kita jalan, itu Tuhan yang menunjukakan jalan. Kalau Imam Syafi'i memberi petunjuk, barang siapa harum baunya, niscaya pintar utaknya. Itu Imam Syafi'i. Jadi katuju harum. Jaka mandi basabun harum. Jaka lah itu rambut pulang bapangnya, baminyak napa? Minyak napa harum ngarannya? Ada kalau harum rambut disapuakan dah. Napa ngarannya dah? Gaya pemuda masa kini. Napa itu napa? Bris. Ya minyak harumnya tangannya burut. Atawa morena. Cus, cus, cus. Nah, pintar mana kalau urang katuju baharum-harum. Atawa garu umbil nang asli. Itu dibuat di Preten tu nah. Kalau urang katuju harum, pintar. Nyata aja lah. Nya bapikir handak harum. Mun bau harum itu nyata bungul sudah. Gin katiak diharumi jua ada kalo, pengharum katiak ada aja. Ya lah, takun bebinian tu ada. Sapuakannya di katiak napa kah tahu. Kapur dulu. Tes, tes. Hanyar disapuinya lawan napa kada tahu. Harum-harum. Nah, itu kalau lagi di Quran, di hadis, supaya utak kita itu pintar, kawa maamalakan musyahadah ini, dasar jua. Kulu minat thayyibat wa'malu shalih. Makan pertama halal, nang kedua sedikit, min kan sedikit, thayyibat halal, lawan cucuk selera. Jadi maknanya kulu makan, min jangan banyak, thayyibat halal cucuk lawan selera. Wa'malu shalihan itu sambungannya aja. Pabilanya makanannya kaya itu halal sedikit pulang cucuk lawan liur, lalu amalnya itu bagus aja. Dah amal bagus terus kepikirannya jernih. Nah, itu. Oleh sebab itu urang kafir tahu banar di kekurangan dan kelemahan kita di sini. Jadi diulahakannya makanan, minuman, aku boleh pulang nang kira-kira haram itu tadi. Ditulisnya ditanggung halal. Itu aja kita nang baik nang manukar pisangnya aja nang atawa batanam pisang. Ya kalau ditabang disanga, mbah itu malam esok kena anu pisba, artinya pisang babanam. Malam esoknya pisba pulang, pisang apa? Bajarang. Kena malam esoknya pulang, anu diulah lempeng. Buruk nang kena malam nang kaampat ka pisang nang itu. Nah, diulah gagodoh nang bulat tu napa ngarannya? Jalabiya. Hancur lalu kah? Entah. Han, halal banar tanaman kita. Pupuknya napa? Nang rajin kita tuntung memasak kalawan kayu. Habu tu pupuknya. Halal banar. Mun pupuknya kimia, itu sudah nyata lah. Nyata sudah lah. Nyata namanya racun. Sudah nyata racun sudah. Nah. Itu bapangawit pulang barangnya itu, bapangawit. Iya pulang itu. Jangan rajin kanker dan sebagainya itu. Lawan nang nyata banar bungul. Kita bungul, bini bungul, anak bungul, bungul barataan. Karena makanan tadi kada halal. Halal jua makanan tapi banyak. Kada nang min tadi kalau diamalkan minnya bungul jua. Coba lihat. Urang nang makanan halal tapi sekali makan nasi, nasi sedulah lima bungkus. Nasi samin lima bungkus sekali tutuy. Es pulang buati di sini, buati susu pulang lawan kakao. Kakao kan ngarannya tuh. Kakao nang anu tuh. Coklat nih, lawan es. Nah itu digulai pulang, esnya pulang nang babuku-buku, ketiga buku cangkirnya, cangkir urang bajualan papan itu. Nang sehari semalam bajunya kada habis, kada banar. Lima, padang. Dimapa handak pintar, bungul banar nang. Makannya kada maambil min, kada maambil napa, sedikit. Thayyibat pulang, lah, cucuk selera, lamun halal jua, sedikit jua, tapi kada cucuk lawan liur, garing ikam. Garing, napa kalaparan? Kada cucuk liur. Artinya kita macam-macam kalo lah. Ada nang basubuhan sudah nah. Tuntung sembahyang subuh dari ka dapur ja, maambil lading. Ngambil tarung. Tarung tu putikan nang inya, urang batanaman di higa rumah tarung. Tarung nang kada bapupuk, balik tatak nah tarung itu diirisnya nah. Bahirih miris nipis-nipis nah. Ya kan? Itu lalu pulang napa itu ngarannya? Asam jawa tu asam tamal. Bauyah sedikit jar lah. Nah, bauyah sedikit nah itu. Lalu ya disanga sir, sir, sir. Ya kalau tarung itu nang ini, bah diandak maka nasi itu nah dihancurnya di nasi. Nah, tuh. Itu iwak pulang nah. Iwak nang halal banar. Iwak bu napa? Bulanak. Bulanak disanga. Wih, kata lagi nih ambil anu asam limau kuit, set kulilingakan parah. Lombok rawit hijau set pulang ke sini uma. Tehnya teh panas, anum-anum aja. Bisukan ini kada gagampangan. Alhamdulillah. Urang makrifat kada nang tutup. Halal kali pang. Makannya nggak kayak dua piring, tapi sepiring-piring aja. Nah, itu. Makan waktu lapar, berhenti sebelum kenyang. Mudahan aja mun kawa tapakai ini nang dipender-pender ini. Ih, nuntut ilmu sampai mati, tengah malam bangun minta ampun. Urusan agama, membantu masing-masing, ada lawan duit, ada lawan pangkat, ada lawan awak, ya kan? Setiap orang Islam bersatu dan doakan musuh-musuh Islam supaya jangan ada intalunya lagi sebigi-bigi di dunia. Mun ada intalunya ini pecah jadi anaknya. Innaka in tadharhum yudhillu ibadak wa la yalidu illa fajiran kaffara. Jadi Rabbi la tadhar 'alal ardi minal kafirin dayyara. Kita sama-sama mendoakan. Kada tahu itu Gus kah siapa, kada tahu. Pokoknya orang kafir. Asyidda'u 'alal kuffar. Asyidda'u 'alal kuffar. Itu aja sudah, kita buka ke Tuhan aja udah. Allahumma syatit syamlahum, Allahumma farriq jam'ahum, Allahumma qul haddahum, wa aqlil adadahum, Allahumma mazziqhum kulla mumazzaq, Allahumma khudhum akhda azizin muqtadir. Rabbi la tadhar 'alal ardi minal kafirin dayyara, innaka in tadharhum yudhillu ibadak wa la yalidu illa fajiran kaffara. Kemudian Rabbighfirli wa liman dakhala baitiya mu'minan. Urang nang masuk ke rumah kita asal baiman, nang masuk ke rumah kita handak bacacuntan lain urusan. Walil mu'minina wal mu'minat. Doakan banar urang Islam sekarang. Nah, terutama kepada pejabat-pejabat nang Islam, mari kita bersatu. Mari bersatu kita. Jangan sampai ya sesama Islam ini becaput macam-macamnya. Sama-sama Islamnya harus bersatu. Nang dikhawatirkan oleh orang kafir, kita bersatu. Kalau kita bersatu, inya takutan, oleh sebab itu dicarinya jalan supaya kita jangan sampai bersatu. Jalannya satu aja, jangan sampai kita bersatu. Mun kita sudah tahu, bersatu kita. Itu aja sesama Islam. Namun orang kafir sudah asyidda 'alal kuffar, kita kan tahu sudah. Mudah-mudahan ya berkat doa Tuhan mendangari. Mudah-mudahan, kasihan nang aku membayangkan ikam lah orang Palestin itu nah. Kasihan nang batianan nang ya mati lawan anak dalam parut. Napa nang ditembaknya oleh Israel itu? Anak-anak dalam parut mati. Kasihan orang Islam di Palestina. Ini Irak pulang lah. Anu darahnya tahu pang orang Islam ini sugih. Baik negeri Arab. Nah, bila contohnya minyak di pun Arab kan diambil. Ya ujungannya itu nak mengambil kasugihan orang. Orang kafir ini bilang sedang masalah itu. Dasar kawa disambat bangsat kata. Aku dalam membaca itu terkenal nang kaya di hadapan orangnya. Nang kaya hadapan, daripada model sarik gitu, aku membaca tengah malam. Nang kaya hadapan orangnya itu, dibayang-bayangakan ya, pang tuh nah, orang tuh nah. Badasi macam-macam, mantap. Jurus ya. Ya Qahar, ya Jabbar. Lawan nang tadi, ya Malika, ya Maliku, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kalau nang tadi nah, sekira Guru Usuk lawan Guru Masdar duduk di surat kabar, berdiri, enggak berdiri, lalu surat kabarnya diangkat tuh nah. Sidin umpat berdiri, kita angkat tuh nah. Kada tambus surat kabarnya, kada bungkas, kada. Bacaannya bin salabin, bin salimat, bin sifat, bin adalah bin salabin, bin salaban, bin salimat, bin sifat, bin mayyiti. Kun fayakun. Qul huwallahu genni. Qul huwallahu ahadun. Qadirun. Idza arada syai'an kun fayakun. Bacanya itu kada ada di hadis. Itu ampun urang bahari. Bah, mun aku mainakan itu, ikam ni wali jar ikam sidin. Kada tahu nang bin salabin, bin salimat, bin samat, bin mayyiti, kada ada di hadis. Ya Malika, ya Maliku, iya kami kada ada di Quran. Samunyaan itu jin nah. Nah, ampun gawian nah diangkatnya nah. Kita kada melihat, kan wali. Padahal harau kalinya. Permainan belaka. Basa-basi. Catat. Bin salabin, bin salimat, bin salimat, bin samat. Bin mayyiti. Guru Masdar kada jadi nulis. Ya Malik, ya Malik. Ya Malik, ya Malik. Ya, ada lagi nang handap banar. Handap banar. Tu kawa manambus, manambus anu dinding tu lah, saling anu, saling tabalan dinding nih. Napa ngarannya nih? Batu. Kita tu manambus kawa manyebelah sana. Kada tabuka-buka dindingnya, kawa manyebelah sana tu kawa. Handap bacaannya. Padahakan kada, padahakan kada. Kada. Nah. Wallahu a'lam. Maaf magrib saya. Ampun maaf. Doakan besok aku cuci darah, mudahan lancar. Lah banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta ridho, minta halal, dan minta doakan mudahan aku panjang umur. Terima kasih barataan. Al-Fatihah. Iya. قال الله علينا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وبارك على سيدنا وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا سيدنا محمد ومحمد سيدنا محمد ونستغفر سيدنا محمد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين. اللهم أهلك الكفرة والمبتدعة والمشركين والظالمين ودمر أعداء الدين. اللهم شتت شملهم اللهم فرق جمعهم. اللهم كن حدهم وأقل عددهم. اللهم مزقهم كل ممزق. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ويلدوا إلا فاجرا كفارا. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. Ampun maaf lah.